Koktisalo Bru Songrongma Omthani bwkhaktwi kaisni sanmung twi kaisa koktwma thunuri kuthumma panda khlaijakha. Borokni sanmung wngkha Sibrai khungo Shiv mwtai nok tangwi rinani, Mizoram tei Tripura ha ari jai khe nainani, Sibrai khungo TSR camp achuk rinani, Jompuio Chakma hodani Buddho mwtai nok swbai IRP camp swnamjakmano teisa mwtai nok swnamna khobwi kubuni sanmung sanlaikha. Swkango bo Bru Songrongma Omthani bwkhaktwi haste hapang bai malai borokni sanmungrok sajakmani, swi bwlai yapharjakmani. Aphuru hapang kok rimani talthamni bisingo supungjaknai hinwi phiyaba tal sini hai lai thangkha, tabuk phano siring siring hapang haini bai koktwma thumnairokni bisingtwi sanmung twi koimung narwkha haste hapangno. Bru Chaudhary bwtho, Bru Bru bwtho, Bru Kormochari bwtho, Bru Juan bwtho. Somosto chini bo registration samajik songstha. Tini 8 tarik 8 mas 2021 Ingraji Robibar. Tini chwng bo press meet ma khemo. Karon khe joto sio bongso jati Tripura sorkar ba bibhinno chini organization samung tang tongnai rok jati wngthok wngthok o pa sio. Khe chwng bo press meet ma khe mang karon khe ain le nango. Khe bortoman Tripura sorkar je borok bibhinno jaga no kaham khe chesta khe tang tongkhna. Borokno taha borokno kaham khe nai wngthok, taha bono kora ain khe wngthok. Bo chwng onurodh ma kheyo, mami hinkhe naidi tabuk bo chwng sama thangha. Jampui Hill o dirgho bosor, bohut bosor, hajar hajar bosor chwng Reang rok bosbas kheye abo tongma jaga o chwng deb debota no chwng manwi tongma jaga Sibrai khong. Abo jaga no Mizo condition rok, Mizo YMA rok abono akromon kheye, abo borok cross khaiye, borok mondri tangye, abo ain no borok, abo kanun no borok swpaiye, bwtwi khe khemo. Abono sorkar yachak ha, chwng 3 mas ni si bebostha khenai. Abono chwng songrongma hwtwi-o, somosto Bru Chaudhary hwtwi chwng mani laha, thik ase sorkar tongo, sorkar bebostha khenai chwng asa hai naisok tongo. Abo tini wngkha purani yakho, aro bai chwng bo kau sanma baidho ma wngha, khe chini takhuk Chakma. Borok pho dirgho bosor borok pho aro Buddho mondri tangye, borok pho aboro mondri hinkhe debota mondri sthan khiye borok abono manwi tongma jaga no, borok pho abo jabardasti khiye, abono buphaiye, Mizo convention dol rok, YMA rok, abono borok otyachar khiye, abono nosto khiye, disturb khiye mo. Abo phano sorkar bebostha lathung hinwi chwng kabo. Khe dui number kok khe jamo Moilaram kok pao. Moilaram o pho chini Bru bwrwi mano keha borok otyachar khe rape khiye abono bung khun khe ha, murder khe ha, abono sorkari bebostha lakman panda o chwng sorkar no onurodh khiyo, bortoman sorkar no onurodh khiyo, abono taratari bebostha lakthok, ain kwrwi khe prithibi le muchungwi choliya, ain bai se prithibi choliyo. Hwnkhe ain no to chwng bo kok ma sao, abono bebostha lakthok. Hwnkhe ano bai mang bai bo kok ma sa hinkhe, chwng deso chwng khacha tongya, joto bo Tripura basio, tribal non tribal chwng somosto miliye chwng bosbas khe tongo, hajar hajar bosor bos khe tongo, bosbas khe tongo, tei bwskango chwng kaham kwrwng khe bosbas khe thangwi man chwng onurodh khiyo, ain bai se chwng ha khalaio, jati bai chwng proshno ya, chwng ain bai se chwng proshno wngbai ya, ain bai se chwng bo kok mani. Himbai ya, takhurok, naidi, tabuk tei kok sa thangmo, bo Damsara o, abo mayung driver, abo bwrwi no rape khiye, thwiye, tini murder khiye nosto khiye mo. Abo tini poito abo kuno sorkari hoitio, borokno kuno sahajyo bebostha kwrwi. Kuno abo je khang tongnai, borok bo bana sorkar sahajyo khethai uchit. Sorkar khenai prothom kok rio, tini pho bebostha wngya. Ang bai chwng bo kok ma sao, ang bai ain le ain se. Kanun to kanun aisa hai. Kyunki bortoman sorkar je, Tripura sarkar mein कानून से चलता है, कानून से चलना है, इसीलिए हम लोग बोलना के लिए बाध्य होता है, क्योंकि ये कानून तो जो खराब काम पास किया है, वो खराब काम तो, वो तो नहीं होगा। खराब संशोधन होना से तो अच्छा होगा, इसलिए संशोधन होना चाहिए। हम भी सरकार तरफ में हमें अनुरोध किया है, माननीय मुख्यमंत्री जी भी हैं और माननीय उप मुख्यमंत्री सब कुछ सरकार है, इसीलिए हम लोग का बोलना जरूर है। संगठन तरफ से हम बोलता है, संगठन तरफ से, इसलिए कोई जगह में, हर जगह में ऐसे काम डिस्टर्ब करना से तो अच्छा नहीं होगा, इसलिए सरकार का भी हम बोलना जरूर था, इसलिए बोलना के लिए हम तैयार है। दूसरा जगह भी, हर जगह भी ऐसा कानून हो चलेगा, इसलिए बोलना के लिए जरूर है। Ang maya Hindi bo sama sayo, naidi takhurok. Bo chwng samung nangmani rok phano ma salai se, bo sorkar hi bortoman tongo, aboni khe chwng jole ma hiye sorkar no ono khiyo, sorkar bo chwng kuno negligence khiya, sorkar bo chwng asao, sorkar je kam khe tongno taha kam khe tongno ma sao. Ang Bangla bai thai thai saknai. আমরা এই সংগঠন তরফ থেকে আমরা কথা কইতে বাধ্য হচ্ছে, কারণ আমাদের ত্রিপুরাতে সমস্ত জাতি, জনজাতি, জাতি, উপজাতি সমস্ত মিলিতভাবে একসাথে আমরা বসবাস করি সারা ত্রিপুরা রাজ্যে। যে জন অপরাধী কাজ করে তাদেরকে নিশ্চয়ই সরকারি হইতে ব্যবস্থা নেওয়া উচিত। ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা অনুরোধ রাখছি, কারণ যারা দূষিত কাজ করে তাদেরকে ছেড়ে নেওয়া উচিত নয়। আমরা অর্গানাইজেশন তরফ থেকেও আমরা, সরকার থেকেও আমরা হইতে বাধ্য। অর্গানাইজেশন তরফ থেকেও আমরা এটা চাই, সুস্থ তদন্ত সরকার হইতে করার জন্য আমরা অনুরোধ রাখছি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজির কাছে এবং উপমুখ্যমন্ত্রী আর বিভিন্ন দপ্তর, আমরা ক্যাবিনেট মন্ত্রী সহ সরকার হইতে আমরা এই ব্যবস্থা যদি করে তাহলে আমরা সবাই শান্তিতে বসবাস থাকবো। এই কারণে আমরা বলতে বাধ্য, জায়গা জায়গা যে কোনো জায়গাতে আমরা সংগঠন হইতে এই কথা কইতে বাধ্য হব। নমস্কার। আমরা বাংলাতে কয়েকটা এই কথা 8 tarik 8 maser 2021 in Uttor Dergang haphai borok khe Joymoni Para chini Songrongmani office tini saja kaham jotto tini borok parani borok elakani borok tini gyani guni borok jotto jora uposthit tini bwrwi chwrai borok jotto tini saja kaham o pa mai siya ye. Akhe tre muha Unakoti haphai pho tini boro mannang tini boro secretary pho ke borok pho mai siya phaio. Abing khe borok phono boro borok ni karbari pho mai si phe o. Tini broi mother organization wng thok rok pho tini uposthit boro tini bo Uttor Dergang ni boro ni chini organize pho tini ro boro uposthit mai si ye tong phaio. Tini chini bo yak sung akhe je bo ang sama tongnai ha pho ang phono je ang phono ta bo Uttor Dergang haphai ni chudri no, aini bumung khe Horendra Reang. Tini o chwng bo press meet ma khemo khe. Purbi o bo Sibraikhung Behlang Sip hwnyaima Jampui Pahar. Boro o purbe chwng choi chwng tini o boro o Shiv Mondri purbe kheye boro o chwng mane tongmo jaga. Boro o khe YMA skamrok je borok jokhoni boro o Sibraikhung mondri no borok ochi cross kaiye. A boro chwng khe boro o purbe chwng mchoi chunthi mane tongmani jaga se. 1945 salo pho chwng boro purbe o Shiv mondri khe khiye borok no puse tongmo jaga. Boro o khe chwng boro o Jisu cross kai rimai ano hin chwng bono protibad ma kheyo. Jodi se bo khui ang khe chwng bo Bru songrongma thok hoite, Bru chudri thok hoite chwng andolon ma khe nai. Aboro hinye chwng bono tiniyo, boni kokno tiniyo pho twiye tini bo press meet yo chwng sao protibad kheyo. Abing khe uchi 20 tarik 10 maser 2020 inyo khe 12 dopha dabi twiye, boro chini North ni Kanchanpur o tini SDM office o chwng jono jomayet khe tini bo Bru songrongma thok ebong Bru chudri thok khe chwng boro o 12 dopha tini dabi twiye chwng boro memorandum riha. Ang bo khe chwng bo chini Tripura rajyo ni mukhyamantri manoniyo no pho tini bo chini state sorkar hoite bo chini rajyo sorkar tini mukhyamantri manoniyo tini bung chwngno khuyung sok rio, yapri sok rio, chwng memorandum rio. Ang bo noro andolon ta khe stage bo chwng boro Sibraikhong tini bo Belangsi Sibraikhong o chwng bo mondri tang rinai. Abini khe boro o Mizoram bai Tripura simanto area o boro demarcation chwng boro o chwng khe rinai. Hiye Tripura Mukhyamantri soho state sorkar soho boro thang ye boro Sibraikhungo naithago. Tini porjonto tini o khe 7 tarik ang khe 8 tarik 8 mase 2020 porjonto bo Tripura sorkar tini government tini moha pho decision tini bo buju khe ya kho 1 number khe bo tini koma bono chwng sao. 2 number khe bukto hinkhe porbe Damsoro mayungma hokha tini Kritonjoy Reang no bro ma sak thamsoi desh bhikhari khe bro tini bro ekta khudro doridro bro, bro akung tongmano bro no buthai khe ye mayungma hokha buno bini pha Kritonjoy Reang no buthai ye bini bwsai no khe jobordosti khe khe ye buno bro ma sak tham tini bro no thoini obostha ni lash khe khe temo Kritonjoy thoi thangmo. Tini o 8 tarik 8 mase 2020 porjonto bo borokno kono government ki facility kono tini lasi subebostha kwrwi. 2 number bo, 3 number khe Kanchanpur boro, north tini Kanchanpur boro, Kanchanpur ni part ni bisingo boro no bini khe Moiloram Para, bo Mohonboti Reang khe o keha boro ekta murder so wngthamo. Tini lasingo kono bo government hoite yo bebosta, tini subebostha kono boro bini bebosta kwrwi. Dre moha 4 number kauno chwng boro jukto ma risingo sara Tripura rajyo ni bisingo boro 19 ta jati boro jonojati tini chwng boro hasi khusi khe borok bai kaham khe tini boro chwng chole ye tongo. Hakhe boro bo borbe Konpoi Jangpoi tini bo hill ni bisingo. Konpoi bazar hwnwi borok pho boro Buddha mondri keha, Chakma rokni borok pho boro Buddha mondri khemo tongo. Abono je Mizo borok, boro ayar rok borok boro ayar camp khenai hinya, borok Mizoram ni borok, borok bo ayar camp khenai Buddha mondri buphai khe phe o. Age boro 19 dopha jati tini bo Tripura rajyo o tini bo hasi khusi tini boro chini jonojati tini borok bai khe chwng kaham kwrwng khe tonglaiye. Ang bo e borok bono protibad khiyo bo Buddha mondri buphaiye tini bo ayar camp khemo bo chwng bo protibad risoi tongmani somoyo borok phano boro ayar camp khemo Buddha mondri chwng phano tang rinai hiye. Ang bo Tripura sorkar tini manoniyo Tripura rajyo tini bo mukhyamantri tini Biplab Deb Mahasoi bung phano sanamo bini onumodon ni riyamo tongo, hai phano nai ha, ang bo samo tongo, tini la abo bo kono bebosta kwrwi, abo dritho, bro songrongma tho, bro mother organization, bro tini boro juaing tho, sotbo somiti tini boro joto grambasi tini boro tini Uttor Darigang haphai, ebong jebo Unokokti Masmara haphai ni pho boro pho tini boro mai siyo phaiye, boro pho boni jukto khe tini bono joto bono protibad kheyo, rom jorona aini jotono ang khapang khakchangma yaphai phiye, jotono aini khapang khumbai.